Right, yn y fideo yma, dwi'n mynd i dangos chi sut i symud arth o gwmpas trwy defnyddio'r saethau. So rhywbeth tebyg i os ydych chi eisiau symud Pac-Man o gwmpas gêm. So peth cyntaf dwi wedi wneud, dwi wedi rhoi arth mewn yn y sprites fan hyn. Nawr, yr ail peth dwi'n eisiau wneud yw creu y gwrthrych, sef yr object. I wneud hyn, dwi'n gwasgu create object, sef y pêl glas, ac wedyn dwi'n dewis yr sprite dwi eisiau. So dewis y sprite yr arth hyn fan hyn. Nawr, i symud pethau o gwmpas trwy defnyddio y busellfwrdd, sef y saethau, mae angen i fi mynd i add event, a wedyn keyboard. A wedyn cynta, left. So i nawr mynd i'r move, a na gyd dwi eisiau symud i'r chwith, a fi'n mynd symud e cyflymder 2, a fi'n gwasgu OK. Nawr, dwi jyst yn gwneud hwnna nawr am pob man dwi eisiau fe symud. So add, keyboard, right, symud y move i'r dde a cyflymder 2. Nawr, os ydych chi eisiau fe symud yn fwy araf neu fwy cyflym, chi'n newid hwnna. So add, keyboard, up, a wedyn rhoi lan, a rhoi cyflymder yn 2. Os dwi ddim yn gweithio, fel arfer bod pobl heb rhoi cyflymder mewn. Add, keyboard, a wedyn down, mynd i'r move, a wedyn gwasgu down, a rhoi 2 fyna, a gwasgu OK. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr, mae hwnna wedi cael ei wneud, fi'n gwasgu OK. Dwi'n mynd i'r ystafell, mynd i'r object, a fi'n mynd i rhoi'r arth mewn. Nawr, i profi bod hwnna'n gweithio, fi'n mynd i gwasgu run game, ac wedyn, amser mae fe'n dechrau, fi'n gallu symud yr arth a mae fe'n symud o gwmpas. Nawr, yr un problem sydd gyda fi fan hyn, yw amser i fi'n tynnu bus off y saeth, mae'r arth dal yn symud. So dyma un peth gallwn ni wneud i stopo hynny. Beth gallwn ni wneud yw hyn. Mynd i'r object arth eto, ac ni'n mynd add, wedyn ni'n mynd i keyboard, ni'n dewis no key, ac ni'n symud y move, a trwy hyn mae'r move mynd i fod yn 0 ac gallu rhoi yn y canol a gwasgu OK. Nawr, un peth fydd angen i ni wneud hefyd, yw wneud yn siŵr amser mae'r arth yn bwrw yr wal beth sy'n digwydd, ac amser mae'r arth yn bwrw'r pêl beth sy'n digwydd. Ond gadw ni hwnna lan i'r fideo nesaf nawr.